Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы журналистикӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ Гаглойты Иринӕ хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Дзуапп Гуырдзыстоны хицауадӕн цы хъуыдыйыл хӕст у Владимир Путин Гуырдзыстоны ӕнӕмбӕлон ахасты фӕдыл. Хӕстон тыхты традицитӕ ӕмӕ ӕфсӕддон уставы уагӕвӕрдтӕ ӕрсидтонтӕ цӕуынц ӕвзонг хӕстоны курс. Хуссар Ирыстоны журналистикӕйы райрӕзтмӕ йӕ уӕзгӕ бавӕрд, йе мбӕстагон позици, стӕй ӕрӕджы йӕ райгуырӕн бон кӕй банысан кодта, уый тыххӕй президент Бибылты Анатоли арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Иринӕйӕн ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Бибылты Анатолий Хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта медиацентр Иры къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Иринӕйы. Хуссар Ирыстоны журналистикӕ ӕнгом баст у Гаглойты Иринӕйы номимӕ ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд рагӕй йӕм цы хорзӕх ӕмбӕлд, уый. Наградить орденом дружбы Гаглоеву Ирину Юрьевну, президента медиацентра «Ир». Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Гаглойты Иринӕйӕн йӕ гуырӕн боны цытӕн, кӕцы уый банысан кодта хӕрзӕрӕджы. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Ирина Юрийы чызгӕн, Хуссар Ирыстоны журналистикӕйы рӕзтмӕ цы уӕзгӕ бавӕрд бахаста, уый тыххӕй, афтӕ ма йе мбӕстагон позици ӕмӕ йӕ патриотизмы тыххӕй, кӕцы уый равдыста информацион блокадӕйы рӕстӕджы. Я вас поздравляю с прошедшим юбилеем. Говорят, что годы для девушки нельзя назвать, сколько исполнилось, поэтому я скромно промолчу, но искренне желаю вам здоровья, еще больших успехов, наряду с теми успехами и с той работой, которую вы проводили долгое время, в самые тяжелые годы для народа Республики Южная Осетия, для республики в целом, будучи на различных должностях государственных, в том числе, конечно, и председателем комитета. На самом деле ваши заслуги перед республикой очень большие. Мне очень приятно сегодня здесь вас принимать, высказать слова благодарности и сделать, выполнить, скажем так, миссию, которая, я всегда говорю, не принадлежит лично президенту, а раз уж президент избран народом, то это все-таки, я считаю, что признанием народа. Журналистикӕйы къабазы Гаглойты Иринӕ кусын райдыдта 1990 азы. Райдианы телеуынынады редакторӕй, уый фӕстӕ слӕууыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргъ ӕмӕ бахаста бирӕ ногдзинӕдтӕ республикӕйы информацион къабазы райрӕзтмӕ. Абон Гаглойты Иринӕ у медиацентр Иры къухдариуӕггӕнӕг. Уый у ахӕм фӕзуат, цыран дзырд фӕцӕуы нӕ бӕстӕйы мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон политикӕ, социалон ӕмӕ экономикон фарстытыл. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы территорийыл сабырдзинад бахъахъхъӕнын, Тырсыгомы нӕ зӕххыты фарст ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд Женеваг дискусситы радон фембӕлды. Хӕццӕ райста нӕ исӕн къорд дӕр. Женеваг дискусситӕ 40-ӕм раунд уагъд ӕрцыд Женевӕйы дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм июлы. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты хӕсбарджын Джиоты Мурат. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг фарстытӕ уыдысты, цӕмӕй ист ӕрцӕуой ӕмбӕлон документтӕ, кӕцыты руаджы бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕдасдзинад. Афтӕ ма хъуамӕ бафыст ӕрцӕуой дыууӕфарсон документтӕ, кӕцытӕн уыдзӕн ӕхсӕнадӕмон гарантитӕ. Уыдонӕй дарддӕр дӕр ма ӕркастысты цалдӕр гуманитарон фарстмӕ, кӕцытӕ сывзӕрдысты гуырдзиаг агрессийы фӕстиуӕгӕн. Накануне, в первый день, то есть 2 числа, у нас прошли двусторонние встречи с делегацией сопредседателей Женевских дискуссий и сомодераторов. Мы основное внимание уделили, конечно, ситуации, которая сложилась после предыдущего 47-го раунда дискуссий, то есть после начала апреля текущего года. Мы отметили в своем выступлении, что хотя в целом ситуация оставалась относительно стабильной, то есть не было каких-то эксцессов, которые бы вызвали крайнюю озабоченность, но тем не менее надо обратить внимание на то, что в целом ситуация вокруг Южной Осетии, вокруг границ Южной Осетии остается довольно напряженной, и эту напряженность создает умышленно именно грузинская сторона. Джиоты Мурат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фембӕлды рӕстӕджы рахицӕн ӕрцыд, тӕссагдзинад чи взарын кӕны, ахӕм цалдӕр къорды. Уыдон сты, Гуырдзыстон нӕ ныхмӕ цы дискредитацион мадзӕлттӕ исы ӕмӕ арӕнхӕлд кӕй цӕуы, уый. Афтӕ ма нӕ делегацийы дискусситы ӕмсӕрдӕртты хъусдард аздӕхта, цӕмӕй ӕркӕсой, Гуырдзыйы фарс арӕх кӕй ӕрбахоны йӕ арӕнтӕм фӕсарӕйнаг уазджыты. Дыккаг къордмӕ та бахауд информацион хӕст, ӕртыккагмӕ, Гуырдзыстон НАТО-имӕ кӕй ӕввахс кӕны, уый. В первую очередь это нас беспокоит потому, что НАТО вооружает вооруженные силы Грузии, подготавливает их. И мы напомнили, что всякое заявление о том, что сотрудничество Грузии с НАТО не направлено против кого бы то ни было, для нас неубедительно, поскольку мы из опыта знаем, что Грузия неоднократно получала за помощь военную Запада, которая потом использовалась против нас. Это все является угрозой безопасности для региона в целом. Джиоты Мурат куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон дискусситы хайадисджыты хъусдард ноджыдӕр иу хатт аздӕхтой, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕнынмӕ. Рӕгъмӕ ма рахастой Тырсыгомы нӕ зӕххыты фарст дӕр. Женеваг дискусситы радон раунд уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз октябры мӕйы. Гӕззаты Елена, Гуыдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Иу провокаци сӕм фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ та ногӕй телеканал Рустави 2-йы ӕндӕр журналисты гуымирахаст. Уый хъавыдис йӕ провокацион фарстытӕй йӕхицӕн ном скӕнын, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ ныхӕстӕ ӕмӕ уагахастӕй йӕхи фӕхудинаг кодта. Ацы цауы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг Петр Толстой. Никогда Южная Осетия и Абхазия не вернутся Это в Грузию. позиция кого? Это позиция российской делегации в ОБСЕ. Я как глава делегации вам это говорю. Этого не произойдет Про это есть никогда. уже факты. Никогда. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интернет-хызӕгӕй чи пайда кӕны, уыдон фыссынц Петр Толстой раст позицийы тыххӕй. Гуырдзиаг телеканал Рустави 2-йы журналистӕн ОБСЕ парламентон ассамблеяйы цы интервью радта, уый тыххӕй. Ацы телекомпанийы иннӕ журналист та цалдӕр боны размӕ комкоммӕ эфиры ӕфхӕрӕн ӕмӕ ӕнӕгъдау ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕмӕ уӕрӕсейаг адӕмы ныхмӕ. Фӕлӕ ацы провокаци уӕд йӕ нысаныл нӕ сӕмбӕлд ӕмӕ та мӕнӕ ногӕй ацы телеканалы иннӕ журналисты гуымирыахаст. Уый рӕстмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта, цы ӕнӕхъола ныхӕстӕ кодта уыдон, ӕмӕ йын уӕд аккаг дзуапп радта Уӕрӕсейы делегацийы сӕргълӕууӕг. Грузия Всего доброго. территориально целостная, и Никогда весь не будет. мир будет, будет и Никогда есть. не Это так и есть. Ацы журналист хъавыдис йӕ провокацион фарстытӕ йӕхицӕн ном скӕнын, фӕлӕ йӕ ныхӕстӕ ӕмӕ йӕ уагахастӕй йӕхи фӕхудинаг кодта. Ӕнӕсӕрфат ӕмӕ рӕуӕг уагахаст, ахӕм аргъ скодтой интернет-хызӕгӕй пайдагӕнджытӕ гуырдзиаг журналисты ныхӕстӕ ӕмӕ архайдӕн. Уымӕй, зӕгъгӕ, уый равдыста, дунейӕн фенын кодта, цы адӕм сты ӕмӕ сын цы цӕсгом ис, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адон хъыгаг цаутӕ сты ӕмӕ ном нӕ кӕнынц нӕ сыхаг паддзахадӕн дунейы адӕмы цӕсты. Уыдон хъуамӕ ӕмбарой, сӕ националисттӕ сӕ сӕрсӕфӕнмӕ кӕй кӕнынц ӕмӕ рӕстӕгыл куы нӕ ахъуыды кӕной, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уӕззау рӕстӕджытӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Алан, Тъехты Диана, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ӕрсидт Гуырдзыстоны политиктӕм, цӕмӕй барӕй ма карз кӕной дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ. Уӕд гӕнӕн уыдзӕнис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ дӕр ӕндыгъд уавӕр ӕрбиноныг кӕнынӕн. Для того, чтобы все-таки было понятно, чем я руководствуюсь, нужно немножко посмотреть в прошлое, в историю. Вот смотрите, Осетия вошла в состав Российской империи в 1700, дай бог памяти, по-моему, в 1974 году. Вошла целиком, и южная, и северная часть, как самостоятельное государство. Абхазия в 1810 году тоже как независимое государство, как княжество. Позднее начали происходить события в рамках единого государства. Южная часть Осетии вошла в Тифлисскую губернию. Никакой Грузии не было, вот была Тифлисская губерния. Абхазия развивалась таким образом. Когда разваливалась Российская империя после Первой мировой войны, то Грузия предприняла попытки поглощения Абхазии. Образовалось независимое грузинское государство. И при помощи германских войск в 1918 году Грузия Абхазию оккупировала. Вели себя оккупанты очень жестко. Еще жестче действовали грузинские войска в Осетии в 1919 и 1920 годах. По сути говоря, это именно то, что сегодня называется геноцидом. Все это хорошо бы знать сегодняшним грузинским властям. Я к чему все это говорю? Потому что вот эти антирусские, антироссийские настроения раздуваются в Грузии теми людьми, которые либо не знают ничего, либо знают, но игнорируют и в конечном итоге наносят непоправимый вред самой Грузии и грузинскому народу. А все остальное это производное. И ругань, и брань, это все производное. Поэтому к этому относиться нужно вот по-серьезному, глубоко, а не реагировать на внешние проявления каких-то подонков. Студентты сӕйраг хӕс у академийы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгад дӕр. Абон курсанттӕн ардбахӕрды церемонийы рӕстӕджы министрады кусджыты рдыгӕй уыдонӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Ныфс бавӕрӕн ис, уыдон фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй ӕрыздӕхдзысты хорз специалисттӕй ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ мах дӕр зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕимӕ. Я гражданин Республики Южная Осетия, поступаю на службу в Министерство Республики Южная Осетия по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий. Присягаю на верность Республики Южная Осетия и ее народу. Нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕй фондзӕй систы Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады дыууӕ академийы курсанттӕ. Абон уыдон арт бахордтой Райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмы раз. Ӕртӕ курсанты иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ахуыр кӕндзысты ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады академийы. Дыууӕйӕ та систы паддзахадон зынгсивӕрзты ныхмӕ службӕйы академийы студенттӕ. Абитуриенттӕ радтой фӕлварӕнтӕ уырыссаг ӕвзаг, физикӕ ӕмӕ математикӕ. Иууыл стырдӕр домӕнтӕ здӕхт уыд курсантты физикон цӕттӕдзинадмӕ ӕмӕ сӕ хъуыд ӕмбӕлон спортивон нормативтӕ раттын. Кандидаттӕ цӕмӕй раст ӕвзӕрст ӕрцыдаиккой, уый тыххӕй министрады арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Фӕлварӕнтӕ та истой республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Мӕ бонӕй фӕстӕмӕ уже уыдыстут МЧС-ы кусджытӕ. Ваша присяга тынг вазыгджын у, мӕ коммӕ это раз в жизни бывает, и вы ее на всю жизнь принимаете. Это на верность Родине, на верность своему народу, на верность МЧС. Нӕ лӕппутӕ цы академиты ахуыр кӕндзысты, уым курсанттӕм ис карз домӕнтӕ, уӕлдайдӕр та дисциплинӕйы нормӕтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бестауты Ацӕмӕз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ студентты сӕйраг хӕс у академийы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕнын. Нӕ куыст у адӕмы тыххӕй. Цӕмӕй адӕмӕн сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй адӕмӕн сӕ зындзинӕдты баххуыс кӕнӕм. Мӕ уыцы куыст ӕнцон нӕу. Ирон рӕстӕг часто там бакӕндзыстӕм, гыццыл фендзыстут, нӕ куыст чи у. Уже полгода дорут. Еще не офицеры, но через пару лет станете офицерами. И я хочу, чтобы вы вели себя там все достойно. Ирон адӕм ма фӕхудинаг кӕнут, Ирыстон ма фӕхудинаг кӕнут. Абоны онг нӕ лӕппутӕ чидӕриддӕр уыдысты, иуылдӕр зӕххӕй ссыдысты. Только благодарственные письма мы оттуда получаем. Благодарность, каких хороших мы ребят туда посылаем. Надеюсь, вы будете точно такие же. Надеюсь, от вас тоже будут приходить очень положительные отзывы. Ахуыр кӕнут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Я вас всех предупреждал, когда у нас начинались экзамены, что там будет нелегко, там надо учиться. Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты академиты курсанттӕн арӕзт ӕрцыд ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ спортӕй архайынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад дӕр йӕ хъус дардзӕн студенттӕм ӕмӕ сын ӕрвылмӕй дӕр фиддзӕн стипенди. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Сборты фӕстӕ райсдзысты хӕстон ардбахӕрд, фӕлӕ уал нырма ӕвзонг фӕсивӕд зонгӕ кӕнынц хӕстон тыхты традицитӕ ӕмӕ ӕфсӕддон уставы уагӕвӕрдтимӕ. Уый фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центрмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы уалдзыгон ӕрсидт ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ цӕуынц ӕвзонг хӕстонты курс. Ӕвзонг фӕсивӕд сты сосӕй дыууын авдазон, кӕцытӕм ӕрсидтысты ӕфсады рӕнхъытӕм, рацыдысты медицинон басгӕрст ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центрмӕ. Цӕттӕгӕнӕн курсыты рӕстӕджы афицертӕ ӕххуыс кӕнынц уыдонӕн службӕйыл цайдагъ кӕнын, зонгӕ сӕ кӕнынц хӕстон тыхты традицитимӕ ӕмӕ ӕфсӕддон уставы уагӕвӕрдтимӕ. Ӕвзонг фӕсивӕдӕн уагъд цӕуынц ахуыртӕ ӕфсӕддон ралӕуды фӕдыл ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц хӕцӕнгарзимӕ архайын. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы уыдонӕн сӕ физикон цӕттӕдзинадмӕ дӕр. В данный момент на территории учебного центра «Барс» проходят сборы молодого пополнения Министерства обороны государства Алания. Офицеры и сержанты Министерства обороны государства Алания, привлеченные к работе с личным составом, занимаются с ними по распорядку дня, а также проводят занятия по строевой подготовке, огневой, тактической, духовно-нравственной подготовке. Сборты фӕстӕ ӕвзонг хӕстонтӕ райсдзысты хӕстон ардбахӕрд ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн ротамӕ, цӕмӕй рацӕуой ӕфсӕддон службӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕфсӕддон службӕ нӕ республикӕйы гарзджын тыхты кӕй у иу афӕдз. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Инга, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты дарддӕр арӕзт цӕуынц ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Уыдон фыццаджыдӕр ӕвӕрд цӕуынц, ӕхсӕнадон транспортмӕ фылдӕр адӕм кӕм фенхъӕлмӕ кӕсы, уыцы бынӕтты Джиоты-Аланы проспектыл, Харебаты Исахъы ӕмӕ Хъайтарты уынгыл. Ацы ӕрлӕууӕн бынӕттӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Сӕ каркас у ӕфсӕйнагӕй ӕмӕ ӕхгӕд сты фидар авгӕй. Алкӕцы дӕр уыдзӕн ӕрбадӕн бынӕттӕ. Аразджытӕ ӕппӕт куыстыты дӕр фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы, ӕмӕ бӕлццӕттӕ ӕхсӕнадӕмон транспортмӕ нал ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты гом арвы бын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Не мбӕстӕгтӕн фадат ис Ирыстоны хъӕуты ивгъуыдимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Мыхуыры рацыд этнограф Мӕргъиты Ирбегы чиныджы дыккаг хай. Ам лӕмбынӕг фыст ӕрцыдысты нӕ хъӕуты истори, ис дзы бирӕ фотоӕрмӕджытӕ дӕр. Чиныг цымыдисдзинад сывзӕрын кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжеламӕ. Мыхуыры рацыд чиныг Ирыстоны кӕмтты ивгъуыдӕй дыккаг хай. Йӕ автор у историк, этнограф Мӕргъиты Ирбег. Уый бирӕ азты дӕргъы ахуыр кӕны Хуссар Ирыстоны кӕмтты истори, ӕмбырд кӕны рагон цыртдзӕвӕнты тыххӕй таурӕгътӕ ӕмӕ ирон мыггӕгты равзӕрд. Чиныгӕн йӕ фыццаг хай рацыд 2014 азы ӕмӕ дзы лӕмбынӕгӕй дзырд цӕуы Рук, Тли ӕмӕ Ципраны кӕмтты тыххӕй. Фӕлӕ авторы хъуыдымӕ гӕсгӕ иу чиныджы фӕлгӕтты фадат нӕй Ирыстоны алы комы тыххӕй лӕмбынӕгӕй ӕрдзурынӕн ӕмӕ сфӕнд кодта дыккаг чиныг рауадзын. Уырдӕм хаст ӕрцыд фылдӕр информаци, бирӕ ногдзинӕдтӕ радзырдтой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Фембӕлд кодтой Кезанайга къуымӕ алы куымӕ дӕр бынатмӕ бассӕуой, бынаты басгарой, кӕд маджы сӕрджытӕ ис, уӕд уыдонимӕ хъӕуы аныхас кӕнын, уымӕджы ӕмбӕлон информаци райсын. Ацы кӕмттӕн сӕ фылдӕр сӕрджытӕ дӕр нал ис, зӕгъӕм, Гулисгомы сӕрджытӕ нал ис, Зоноргом, Урсаргом. Мӕйбыдон фӕдыл та зонӕнтӕ ист агуырдтой мӕнӕн бынаты горӕты, стӕй ма хаттӕй-хатт Цӕгат Ирыстоны кӕимӕдӕрты фембӕлдтӕн. Ахӕм сӕ куыд ӕй фӕзӕгъынц, фӕстӕвӕдон сты, фылдӕр бынаты сыбӕлцтӕ сты зонӕнтӕ. Чиныджы ис бирӕ фотоӕрмӕджытӕ. Мӕргъиты Ирбег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнд у ноджы фылдӕр информаци ӕртымбыл кӕнын, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бынӕтты тыххӕй. Чиныджы авторӕн 2006 азы стыр разӕнгардгӕнӕн ӕххуыс бакодта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Баххуыс ын кодта мыхуыры йӕ рауадзын дӕр. Ис ахӕм ӕнӕхъӕн курдиӕттӕ хъуыди кусын, цӕмӕй историон сӕрдзӕвӕнтӕ сбӕрӕг кӕной, хъӕбынӕттӕ сбӕрӕг кӕной, сӕ нывтӕ сын сисой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕдзӕнӕй хъӕуы, уӕрдӕм ӕз иунӕгӕй нӕ сыдтӕн, сыдтӕн мӕ иузӕрдион ӕмбӕлттимӕ. Нӕ хистӕрӕн Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты сӕргълӕууӕг Голойты Хазбийы фырт Робертӕн уымӕн ӕмӕ мын кӕдзӕнӕй хъӕуы фӕсрӕсыдис. Стӕй ма ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Константины чызг Натальяйӕн дӕр. Чиныг рацыд 300 экземплярӕй ӕмӕ сӕ сӕйраджыдӕр байуардзысты республикӕйы библиотекӕтыл. Уый та не мбӕстӕгтӕн, уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат ратдзӕн Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисондӕр кӕмтты ивгъуыд базонынӕн. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.